Hello everyone, mayam bukuramjari. Ngasidi kangshoi thongba ma pujarae kangshoi se mayan tawrakadoini ko. Ado mathel se ahumne amana kangshoi ma aduga soibum Eronba mane aduga bora mane bora se su makhala magi bora ni ko. Ado mayam aigi mathel se combo oina semjabane aduga amamam oina semaga mayam du ucharake ba ko. Ado kangshoi gi mayanna sida leijare ko. Khamen ne alu angangba khara soire hawai thrak khara khamen sinba khara hawai thak mapum tilo sigai se hapaga semjarakadoine do kangshoi thongbase hana thongjarage ko do kangshoi gi se mahi sarakanda hapirani ko alu se hana hapirase kaigino de alu se munba khara kuina changidana ko do hawai thak khara hapchanbirani sing asoiba kitang hapchanbirani duga tilo asoiba khara maga aduga saugat halakanda akhoi gi ngari ne morok ne hapaga sijo phasana saugat halani ko kangshoi se samarda de akhoi dum yam hauna chanaidana Summer changakpase kalen changakpase ado khogi alu jina tangkhai munjalakpa dukan du da khamen asoiba se hapchanbirani ko khamen se khogi angaubu duni ko angauba khogi kitang sangbam leida adu duni ko aduga ngapai ayaiba amane aduga thum hapchalaga sisu phasana kano tawbirani saugat halakanda yongchak maru khara ne khamen sinba khara amane hapirani aduga loisalakpada nga ayaiba kitang hapirani ko nga ayaiba se aina kona hapise otpada toigine na ko kona hapchabane do smai toraga si saugat halaga dum yarani ko alu si jo mulle alu si mulabani na hawai thak mapum do kitang hapchanjarage adum sitlaga chaba ma hawbani ko kangshoi da hawai thak smai yawbuje ado dum si phasana saugat halaga phadigom thakjalaga dum loire ko ma kangshoi smai na phadigom tilo phasana hapaga thongbaje manam yam nuksibane ado tilo manado adu leitreba ko ado aina phadigom dangoin hapchare तो मैम मथेल से कमाई तौगे हाइबदुसु कमेंट दा फोंदोपिरमो मैम सुमाइना थोंगागा चाबीब्रा चाबीदब्रा हाइबदुसु हाइबिरमोको अदुगा मथंगी मथेल सिना अखोइगी कनो ओइना इरोन बोइना हाप तौजरकदोइनिको अदो कांगसोइ से अइना हापतोगा थम्मगे होरेन सर्व तौबगेको द मैम योंगचाक मरु सुमाइना हापगा कांगसोइ थोंबगा चाबसे अदुम हावबनिको पामदबा मिसु यावइको दुम कांगसोइदा सुमाइना हाप मनम हाइनादेना ado aidi adum sumaina maru amani hapaga sabse dum hawe do Eronba mung tawjarage ko khoi gi soibum Eronba ni alu si angang bane hana phutu oga thamma bane ko aina samjallage na tawbani mayam ngari ne morok u morok ne aduga thumne dawraga pesa ma seme aduga alu si ga hana me khai minara ne ko alu angang ba met pase sumaina dang met la su dum hawe ko alu chumnagi angobu da nataba aduga soibum aputpado adu hapchanbirani aduga phasana me khai minarani sisu mayam sisu loisal eko soibum sisu laisalaktre ado mathang shuti thokpa gumbada kharamu porani dasmai toraga phasana metpirani ko soibum se marak ta dum saning eko soibum ga ngakra ga thongba kai mayam sum leidana ko ado Eronba sisu loire phadigom tilo hapchanbirani aduga si tuningkok se aina gamla da thabani buko sisu khara thatlaga hapchanjarage tuningkok hapa hawbani ko Eronba dagi sum singju gumba sum hapase da chana budi ayamana laput kano sembase soibum Eronba se sidai na hina chanai ko tuningkok se to mayam Eronba se hawni hawroi habdu sai biramuko ado aina Eronba siga muksu mapa chana na ba koigi bora ma tawe bora sina ne koigi saugolwai angobudo aduduna semba bora ne bako kaim hapte si se koigi thumne jira khitang ka hape ko aduga phasana grind toraga bora ma hore aina bori hogibudo adudu maina tawbako sisina tawthokpa khitang pakna oin hobane yam crispy su oi ko smaina chamna chabu su hawe mayam ado chak injang je semba loijaramina chakluk se semjarage mayam ado mayam mathel se kamai tawge habdusu haibiramo aduga nauna aigi video se aigi channel se thengna biba yawbiragadi subscribe tokshin biramo aduga like amamam tangdi nabiramo ko ado mathel se summer gi combo food ne ado mayam chana de so haibiramo kamai thonga kana hena hawni karamba sembiroge habdusu mayam comment da phongdok biramo aduga subscribe tawbudi kawbirangano nauna hangjaba channel ne bako aduga like amamam tanga nambiramo aduduna aingona support tawbirakpani haina khanjage mathangda anauba mathel amuk puraga lakjage ngasigidi bye bye